KSA di khatum amethang sai hemalong manjalong pherang kya mai kangni Teron hembang siatum celangsi sumupong sarpo anglong along kithok kejir kepadodang Aprangsi berta kelang arato anaphan nilihin pen kardom pajero kardom non dili karbilong ria berta kethana bang sami ojang terangpi non berta angton pen arjupon sena Pini there poni phai krege thomarni aner lopor phai ge thomalong pen pherang kya sa hem di phualong soarlo asong KAWJF la pen kaprek asong atum inut KPLT claim parabang phu inut arta kijum hek anim sopia phan kat ing hupon dera puthak pherang kya mai kapadopon labang so mayalong violet BP la pen song claim ra perasar pimaratum cerap cetodon pen mai kang ni ardipidun Labang somai kapadopon laki kiram tang arni inut KPLT claim bangpu inut hemi pia sopi arta kijum hek anim sopia phan kat ing hupon dera puthaksi kapadu Labang somai along so arlo atum mek reng lor lapen mek angnu along si lapuson ke claim ki so arlo atum aphan kaphere meme ason lo thangnat kerai kom avidet lo pusi ning jepon Lasi kelong da prang japhan song do anatum lapen radatum sitami cerap cetodun japhan tuning ripon Anparta halaki kat pon dera bang phu phan sitami arona tingpen sodak pen ingsai nang jipusi ning jepon Tinili tumpini labang so press meet amai kan inangkok alam thege la phelo atumi hedjong inut akortelo kaching hona kortelo alangli asupi kang bodet aputhak militum social media news along thek long si ning duklo la so puthak si nilitum alang litum aphan itum bang hoi pen lam the si vet pen itum alang itum haning pathidun jining ha la so puthak si nitum press meet pini ngipon lo la si pan itumi head stame la bang so a news nitum ke thek pon long karbiang long along la son akisung ke pho nakok la pen ke pho vera bang itum ning duklo la si kopia posi Karbiang long emitang hejan bang akai pen badet emitang hejan ta kopia posi non anta soarlo tum akisung mate soarlo tum akirai kom non anta ka vedera bang ke lake manghumeme binong na sinili tum songa hin pen dipu damji abang la pohelo athedak ni tum non kacetong United Karbiang Long Women Association la ben ser duhun per thaga song Asong sinitum kaprek soro asong tumpen nitung ki pudam jialam thengela puhello je imithanga hem mate mithanga chotai long stame non anta mithang hijanang bong ka ke jogana vedet la so puthak sinitum pudam intung je patumi he nitung ki thek long a news long ke la son hello je kumani atum aning ke lang no matha thek det ang bong stame matha thek the je krong si kumani sopin so avedet a hem Ludam Thorpen, kumane ahemi pilo, baswarlo apan lang plot pen, lason ke klema bangke, la bangke jokje, la pen ke jokje abang pu apana bang, ahok akang sai pinangji, la pen alang lia supi, apan stame mesen me pun me et pen me thang hem pachele nangji, athela ke rada pandan ilitum, la bang so nalituma ala bangso a platform pen media hoi pen saminang tum phanang kachuning report alam ke la pohelo lasi law and order arona kama samelang litum cheklem lo lasi law and order tum same mithang asai cheklem pon pamikanangji la pen la son akisung la pen la son ake pho bangke mo phrang same ka vedia je phansi ka du avera tum stuphan same ni litum chuni ring tung athe apor la pen aningkan ani breakjam ta hai mine ke pho pini kenili penap ke alang li penap ko mani la son ta hai tha bangke ni tuma hin bana kang sai bangke pa homan nangji athe hala dang itum kisuman ada news ki pilong itum thek ponlong song mendo dada la si song pulote song keja ke anu tina tum ta song do la pen kapre ka song ta do koi phita song keja bang pulote khei long ri ke me je phansi song ke ki bi la pen kapare la pen am hang ta ka pathe la si song atum han pulote karbiara do an stame aninga che thedo la pen song dolo bote isi ani ke the perfect ando alang tum han si song atuma bang yong si kimi akama phan rara phan baklang pon thek the bolote rara tume ka charli dun chora tu
asi keja tu putha keja tu pulote la ke misen nang ji posi song tu phanda ni li chuningri song atum ta ko mani asong along ke dudun pen tahi no ka ma choklem ma choklem ke nang ji akhela dak song phanda ma thanang ji song anong bang pa junu ne nang ji asi ke chok che bang phu phan bang ke so dak pen insai nang ji la pen ke chok che bang phu bang ke ni tum ala kes ben lang dam lo pote chok che bit binong athema la ke phove ka bang phi aso pi lo je la bang ke arta vela 15 years ta plek pa me mela sila pen lang dam lo pote la ke pokso dhara lo lage la sialang tum buji theng nang ji inut alang ke arta ke domu ceremony dalo pir thelong ke joitang lo pote lang buji nang ji lan arta so pi phanyong sini phalang lo dak lan vet arta so pi phanyong sini gonane pa vepidet pa inhupondet pote lago pilo mathapo pinan ke do ata kalilang mutaba bang kamang ke claim le denanji la pen madus tame la ton ke claim bang ke prang bang same la bang ke tumar jabji la pen ni tumahin petuni ria bang ke chok che bang fu phan bang ke la ke insai bek nang po a ho kang sai arona teng pen insai po nang po sini li tumahin pen ke demand pon Pini there po rege thomarni pherang kia mai kang nielong KSA maipu Bisnuram phangcho kongchon bang mohentaro ULDC maipu Mongol Singh timung la pen song klem ra peratum chetong dun lasi aprang pen ke thangna dalam ki avi ceta non kupi kupu koson penisi la pusona lam ki dokok mapusi basa teron pi wo phong teranga hema soratum ningjepon lasi aprang pen ke thangna dalam ki avi ceta non kupi kupu koson penisi la pusona lam ki dokok mapusi basa teron pi wo phong teranga hema soratum ningjepon lapen kania kathar arong asor lake non het sike banglang lapen latum ke doa dima bangki em Mongol Singh timung phansi rubora biri pakhuli detsi akapre kenang jipusi ke hangdun puta ningji lasi koma ke chok che mahala phansi sodak pen KSA pen che songji lapen dharna setami donang kok popusi ningjepon lapen angsong an higher authority along setami palinang kokpo jongsi alam klang bomlang pulutang ti puta ningjepon kan ningdam kang tung ke number 1 havar raikom amai ku a committee amen pen 2019 aningkan ladak sorkari gangbura olkar benglong sorkari gangbura a president Dor Singh terang pu amunit abang nang pang chenglo havar raikom amai amen pen committee nang senglo Kaso komiti nang seng dat pen alang litumbang comatha kecengsi kaningi bang mesen. Kaso komiti nang seng dat pen alang litumbang comatha kecengsi kaningi bang mesen. Alang litum council long officers CM Taro PhD long executive engineer Bikram Teron Asonson council long officers Richard Fongki long alang buku long alang litum ta long le doko kajo ini ke hang pen alang lituma komiti moto bang lapuson. Karbiang long kidu komama ariso ejang atum ahe marit ave longli plang ave pin atum aphan alang litum akejoy longli piji puamen pensi la council long officers toma long liang mukha hang pen alang litum longli long lo la so longli endet pen bang la so Dor Singh terang pen bapuram rong pi puamun itum choma thatu bangke la so alang buku long li long bangke business na claim turo Number 1 bang alang litum hala ake joy pen ki piji pu alang bang paklang klipin si ke jora business nang klem ro lasi lahai kado kave langdam et pen muntiru lopolong te alang bang clear dak klang dak clearly nitum pudam dak un alang litum jong sa ake joy pi pen ako jor thurong polong te alang like dake long layer business nang klem rong lo long layer business nang klem rong lo polong nitum KSA hin pen ke chechar doni ke lalang like long layer mafia lo alang lifan long layer mafia pule ni litum irklokta alang li charju uning aja kong toko aku lapuson jong si alang li karbiang long badak manja dilai area long ba along kapre ke area long lason thak thaka komiti amen pen long le ki thi pen long le ke hang pen raratum phan long le pipo pu pen pipe det pen ke jora business nang klem tulang plong de non ke bang jilang arni ke nitum Difu district lo nitum KSA ahin lo charlia asong men make dojoy jelo nili tumke sodak men pinggam yalang lifan ako alang lila son thak thak odadur kache plang ke komiti men long leke jor bangke lake therak me alang alang li therak thek nangji therak thek nangji alang mo bangke alang li kaningji ateng ben komiti long kaningji ateng alang li padam nangji polo abinong bangke non ke jora alam nang klang lo ka the bang sin li tum pindram na mongtung la si non ke bang gilang ar ni jong si alang li la son si claim thu bom lang polo tang re ni tum ke KSA hin pen bangke
la so na bang ke ni tum ke kroi thek thek la pen chechak do ne ni tum ke bang jilang ni bang ke dharna sita me donang kokpo ba high authority long ni tum memorandum sita me pinang kokpo odor sing terang sorkari ganggura lo non olkar benglong sorkari ganggura long alang li presiden lo alang li ke 2019 si ni li tum retire li pen inquiry pen khobor long 2019 si apunu sorkari ganggura Tijok selang li sorkari ganggura to nangkang ni la ingni det pen bang alang li bang ke 2019 amar si hawarai kom amai tam hang nang pa thek dek lo nang pa thek det lo la pen ke alang li bapuram rong pipen celang si keceng si bang latum lang buku ria long thengpi kang ho business nang klempang ceng lo thengpi kang hu komalo polotang te la so hawa long ke bapuram rong pi number 1 lo la pen ke ari sang ho la so sorkari ganggura dorsing terang la pen ke thengpi jota kali nang lituma platform nang litum media platform hoi ne karbianglong arat atogat litumana pachini dam kang tung bangke alang litum ke da karbianglong long lang bukuria long ke koila ke alang litum si phur lap lo nasi alang lituma son ke da karbianglong long nang ke do dun ke alang litum ki dui arat masih ave alang litum sila lang bukuria long mangke environment apurwe ke phaino tekang Oh, akisar ke duhur nili lokai apu ke duhur ta nili lokai fansi la solong li aphelang ke tikang ya lo tikang lo masih nili he masara bangke bang ni pi ni pu tikang long li apot ko ni puta ni panang tikang ve ka posini suta suder lo ni chu jordat pu pamasi chu jorik det lo ke jordat pan napita thang lama ve le non ke kupisia lam de kok ma payat lo nili ke masih nang li tuma panai chuning rike lan velo pu horchor aswa klengsi lo lasi nili pu bonglong bangsi nili pu sarthe terang phan long le chipi lo menang ta rong chuki moi sarchi tame nang tanang long le dunai sarthe nili pu mamala laphan pilo laso ben period when afi honor kathara tum banglo dak 1986 langke laso ta mithang karbe munit pusi nili tum ta purunde nili gakleng da non ke bangso perhe ban chiboyi lo tame methang munit pute padu na munit tum yat alam ta ni de rong ta chokim lo alang le tum ta domi thak melo afi thula kuki karbi akles hot amat alang le tum ta kibe ke dam la lapen la so ke bang pen ko lang tum ta arong ka prek ason dolo alang le tum ta la so pen se rong asar ke bat ta ni lipu bonglong dum si ballo lapen ni lipu bonglong tum rong asar bat de pen afi kita me lason khajana mayana alang tum rong sarda lason tadu same hola sohot ningkan ke thom dun pen non afi bangge dun de pin lo la pen arong sitame non bonglong terang itu aki sampen ta arong apeksi do alang letum amasi litung ke hola nili fu bonglong nangi pedekang nili po phan ko nili po ta nili akleng phan thang no la hai la masi litung mangke amlukhi amreng arong dak merong para rong oke gaji an pensil langa si chot stame hola sohot honari kathara tum nukta nang dunde la sola masin tu bangke nilita cancer ke sodo ko kamat la 1655 bikha ke hoklo sonyu phangchu phangsi jorek dal Atumi jang mi poni phai krike thomarni sumopong sarpo alampu karbi porki moalong kadukavi karbiara datumta kachinia bang phusi ke onglo sumopong sarpo laki nijang karbiang longangkang hamren pen anihang thuanatsi kedu porki mo ke than thek abang phuatum ke than pona tengki sirkang nep aranie hutsi terona sorsi arnamarni ke plangdun arnam ke plangdun abang phuamensi non puar nienta sumopong sarpo pusi amen chelonglo lapen laki terona sorpusi non puar nienta karbiara datum chini ponhor la soposi non puar nienta hakwa tengpen terona soratum chethok chijirbom lason si teron hembang isiatum chelangsi sumupong sarpo anglong along dampen athogajir pidampen ningkane sek ningkana jon chokle mecho dami lapen kisoki un e avura prempen kerai ponja phansetami hirjumi ke chohangta padupon pening setami teron hembang isiatum chelangsi ke thokijir padodamsi vomot vokan misen pusi kurusar tumpen nang pachinipon bangso sai kapachonalong teron hembang isiatum tangka cerunglo lapen CEM tuliram rong hang acor sang pika ceteron pita kera pajerdon pusi ferangkia tumaphan nang pachinidon jengkha pen ferangki babu teron karbilong re bertalong bertanang pali kecing si ladak akeng kamang jor kenal tum ahin ferangki hin pen nang tum hanlang asnal tumaphan ni tum teron hembang hemthi ahin pen
pur si jon siang nang pan nang tum pan an su nang churu lo nang churu pikan lo lapen lapang su nang tum ke bang pen tum pan an se ang song karbi long ri kri long stami labang su arna malama puthak ada nang kardom nang ko pan habitang bang pi pot na labana li tumai hin pen daldak karbi long ri kri ni ara ada pan pacini pon pame thek pusi ihin bengenang tum pan nang tong pen churu pon partik lo labang suang bong kopi posin tu nang kardom nang ko ba met tapu ini tum kuru sara hin pen nang tum apa nang ke thang nang ke than dun alam lake mut bukan tamisen pulo lapen rak nang kardom ke bang kopi ajo ini kumar farman punang tum met ini tum aku sar dengan karju ahok lo labang ke tum jongjung apa nang ke bang ali labang ke ahok pe bang ke ini tum lake pukang ton ha aku pen sirkang ne adin pensi labang su arnam nanggeman pulo lapen arnam ke lake teron tum lo abinong ke pusi pulo lasi labang solong ke ningkala sek ningkana jang lalong riar lu motor bukan pen cenglok abura krem pen cenglok kisu kini cuklem cudam kimi hinu dak labur bukan long sia kita bang tan lo nang taneng pulo nang tan lo dak ke teglong tengke kini ningkan ke juningi dam tang sana tak abura krem ke dake ditung karbing long arat ke aki sung kudun di pusi ang tek do dak pinpur pamne juning ke dam tang ditum dak papata hin ke bang ke cengsia bang ke bumut bukan mimi apud adita dak de dak amasi halak ke corona buklang kle aprang lang juning bang ke lasu aprang lo lasu masih tu aku ladak bang tu pipot mah pusi tu elong ni arju hor pen patini pensi aku puton dak bang lo nang cadom cadi lo malah dak bang ke hokpet kini tu hembang hem pen ke bang pulong peseme dak ke jongjung jongsen kali pulo lasi akur kaprek kolam kali lo mana dak nang himpi tangga mahana cilang dengan angke itu patam pak pensi laka doi pang sami nang rai pang tinang komang tinang pen cenglok cuklem kedam bahaya pantum air jumi kahang pomdu sami lada nitum cot kali ningkara sek pen lori kini pen akong hab along ri pen bersedak habis tum sami ningkara sek pen ngacar dom tu dan tum aduan thelong ji nasi itu mabang ke habis hui pen pu lagi bangali tu ke arnam Embang pen terona sor pen terona atum take abinong nak tu malo pu bang tai ke thandu pesi tunta ke cadom tadi bang bom lo nasi ditundak pensi kiri kirot mana yang sami mu habi manu dat kupini kidun long dam long pente habi jong si kini lo pu kidun dam dung aman lo pente langsung ke cadom nikang sekpen habi tu itu bang dia prang ta nang cilang bom paduan ke hala ikan lo labang ke hada bang itu ke habi pi long ri kong long ri lo dak habi tu mana la sera korte tu ningkan segmen aningkan bang itu bang prang nang cela sel itu bang ke na celang hekte dalo ba apit la haya apur tu mu ditarli pen abinong itu pensi ai pulo tang te itu ta dam nei itu ta bang lo ke bang ceng pen itu ningkan ke thom tam mi pik ta ke bang tuan ke susi uni pinya bertal angsi kang ton chalok kaduka via phanta kardom